Ndabaramukije amahoro y'Imana, mwiriwe mwaramutse bivanye n'umwe wese aho ari mu gihugu arimo canke ku masaha boba bariko. Ego ndi Jane Hatunga, ku batari bamenyereye kuza kuri iyi channel ya Jane Hatunga Shima Official, ndabahaye karibu ndakaze kandi mbasaba kugira ngo ubonye bikunezereye ukabona ibyo tuvuga hano bikunezereye, ukabona hari ico bifasha ube wobisangiza n'abandi, canke se ube wo kwiyandikisha kuri bajya bakora subscribe kugira ngo n'ibindi tuzoshirako navyo nyene muze bibashikire. Uno munsi tuje dushigikira iciyumviro twatanguye ko c'imiryango. Murazi neza ko twama tuvuga umuryango apana umuryango w'amaraso, apana kuvuga ngo papa na mama ngo abavandimwe banje, oya, umuryango mugari, umuryango munini, umuryango wagutse w'abantu twese duhurira hamwe twise ko ari umuryango w'abashima. Abantu bose biyemeje gushima uko biri kose. Ingorane ntizizabura tukiri mw'isi, ariko utwufise ukaturya mu mahoro tukagushimisha kandi ugashima uwabiguhaye. Uwo ni wo muryango twiyemeje gukora, twiyemeje kubamo. Kubo tumaze kubivugana tubonanye amaso ku maso twaravyumvikanye ko n'abantu twishize hamwe tuvuga ati dushaka gushima. Bakunda kuvuga mu Congereza ngo ni be grateful, kumva ko ushima uko biri kose, hanyuma ntibikubuze gukora ngo utere imbere kugira wongere ibyo ufise, ariko kandi ntibitume uhora mu maganya, kuko twamaze kubona ko amaganya menshi ari mabi, arakwica mu mubiri kandi arakwica mu mutwe. Rero mu muryango w'abashima harimwo abapapa, harimwo abamama, harimwo abasore n'inkumi, harimwo abatama n'abatamakazi, harimwo umuntu wese wemera ko twoza turashima uko biri kose. Uno munsi tugira tuvuge ku amategeko, amabwirizwa, ibintu ngenderwako, ibintu bikuru 10 twoyita nk'amategeko 10 agenga umuryango. Imiryango yanyu mubamo, yaba ari y'amaraso, yaba ari y'impwemu y'umwuka, yaba ari imiryango y'ubucuti gusa abantu mubana mu nzu, ico bavuga ngo abantu muba mushize hamwe mukabana, mukaba hamwe, mushobora kubana mu groupe imwe, mushobora kubana mu nzu imwe, mushobora kubana mu kibana ari ababanyi, ari abagenzi, ari abaturanyi. Iyo mugendeye kuri ibi bintu nasanze byo tugirira akamaro tubigendeye ko twese twifuje ko hamwe n'abo twari kumwe tubiyaga, twasanze ko ibi bintu yamara tubigendeye ko mu mihani wacu ibintu byogenda neza. Ni ibintu twovuga ko ari amategeko 10. Itegeko rya mbere rivuga ngo wame wibuka ko ukunzwe nande, wame wibuka ko hari umuntu ugukunda, wame wibuka ko hari umuntu yakwitangiye akakubeshaho, niwe akubeshaho mu gatondo, niwe atuma ubyuka, niwe atuma ushobora kugira ico ukora, niwe kandi akwemerera ko n'uyu munsi woba uriho ukaba uri no kumva ibi bintu turiko turakubwira. Wama wibuka ko hari uwundi muntu agukunda, ntabwo abantu 100, ntabwo abantu 1000 bose bokwanka, oya, hariho abantu bagukunda, hariho abantu bakwifuriza ibyiza. Rero niwibuka ko hari abantu bagukunda, nawe uzokwama ukora uko ushoboye ngo bagirire ibyiza, kandi uzokwama ukora uko ushoboye nawe ngo ubeho neza, ubeho uharanire kubaho. Rero itegeko rya mbere rivuga ngo imisi yose ubyutse mu gatondo canke ushitse ku mugoroba, ibuka ko hari umuntu agukunda, ibuka ko hari abantu bagukunda, bitume wumva ko unezerewe mu mutima wawe kandi ushime. Kuri byose tugaruka kugushima. Itegeko rya kabiri rivuga ngo utwenge hanyuma uvuge murakoze. Umuntu agukoreye iciza, umuntu akurabye neza, umuntu akwifurije neza, mutwengere. Koko bijya gutwenga ngo n'umuti w'umutima. Gutwenga kandi binezereza nyene kubikora, ariko kandi bikanezereza n'uwubikorewe. Ni ukuvuga rero umutwengere hanyuma uvuge ko umukunda. Uwo muntu akugiriye neza, nawe kandi umwereke neza, mwiture neza, mugirire neza nawe, umukunde nkuko nawe agukunda. Ego, umutwengere, witoze gutwenga, witoze kunezerwa, kandi werekane urukundo kubo gukundwa ubakunde. Itegeko rya gatatu rivuga ngo vuga, bagishize mu Congereza ngo say please and say thank you. Mbega please twobivuga ngo iki mu Kirundi, mu Kinyarwanda, mu Giswahili ni asante. Mu Giswahili wige gushima, ubwire umuntu uti murakoze, kandi nimba usabye thank you ni asante, ni murakoze, ariko please twovuga ati ndasabye.
uvuga ati ndasabye, niba nk'ikintu ugiye gusaba umuntu musabe mu kinyabupfura, wicishe bugufi, werekane ko uri umuntu ufise ubumuntu. Ego twige kuvuga please, twige kuvuga thank you, kuko twasanze mu mico twakuriyemo ibintu ntabwo twabitojwe cyane, ntabwo twabimenyereye ko amadusaba umuntu ngo usege ikintu gisege ku neza. Usanga tubwira umuntu ngo mpiki, nkorera iki, gira uko, tukaba nko kumengo turi gutanga itegeko. Ariko ngaha kuri iri tegeko rigira gatatu rivuga ngo wige gusaba neza mu kinyabupfura, ushiraho please kubavuga ibyongereza, ushiraho ati ndasabye mu nkorere iki niki, werekane ko ufise ubumuntu muri wewe. Hanyuma niya gukorera ikintu ciza canke niya gukorera ico gikorwa, uvuge ati thank you, uvuge ati murakoze. Nubu umuntu kandi ni ikinyabupfura ciza mu miryango yacu, mu muryango w'abashima tugashima buri gihe ico dukorewe, kaba gato kaba kanini, muribuka tuvuga ati murakoze. Itegeko rya kane rivuga ngo wame uko ushoboye wubahiriza amasezerano watanze, ukipige promises watanze. Promise ni ukuvuga hari umuntu avuga ati, hari n'igihe ababyeyi babwira abana ngo nzoguha iki, ndasabye. Niba hari umwana wemereye ikintu, kora uko ushoboye ukimukorere. Niba hari umuntu mukuru wemereye ikintu, kora uko ushoboye ugisohoze. Amasezerano wakoze uyasohoze. Hari n'abantu twagiye dusezeranira Imana ngo Mana niwamfasha ukankiza, niwankura aha hantu, niwankura muri ubuzima bubi, ngo niwangirira uko, ngo nzogushima, ngo nzokora ibi. Ndagusabye ubahiriza amasezerano watanze. Ibisezerano rito canke rinini, kora uko ushoboye urisohoze, kuko gusezerana ntushitse ni ikosa rikomeye, ni icaha gikomeye. Rero sohoza amasezerano watanze, kandi wubaha abantu, ubaha buri wese, ubaha umwana muto, ubaha ukuze, kuko burya uno munsi iyo wanse kubaha umuntu, ejo hari aho muhurira. Ngo bidahura n'imisozi, abantu bose muzohura mu buzima mu buryo bumwe canke ubundi. Gerageza wubahe, hanyuma niyo umuntu yagukorera ikibi mubabarire. Isomo ryo kubabarira twararigize kubabikurikiye. Nanje narasabye imbabazi, n'ubu ndacazisaba ku bantu bose noba naragiye nabi, kugira ngo ubuzima bubandanye turi mu buhe byiza, turi mu buzima bwiza. Uwo nagiriye nabi wese ndasaba mbabarire, kandi nanje ndiko nditoza kubabarira abantu bose, singira umuntu umwe nikorera mu mutima. Oya, rero kora uko ushoboye, wubahiriza amasezerano wasezeranye, imihigo wahize uyisohoze, ikintu cose uzi ko wiyemeje ugerageze uko ushoboye kose ugikore. Itegeko rigira gatanu rivuga ngo wige ukora uko ushoboye imisi yose uvugisha ukuri. Iki coco kabisa, gerageza uvugisha ukuri, ikure nk'ibintu byo kubesha. Naho kuba ari akantu gato, ntukabeshe ngo ni gato ngo uriko urafyina. Oya, vugisha ukuri. Itoze kuvuga ukuri aho uri hose. Itoze kuvuga ukuri naho umuntu yozobimenya canke atazobimenya. Wowe itoze kuvuga ukuri, uzaba umunywanyi wo mu muryango muzima, kandi abaturanyi bawe, abavandimwe bawe, abagenzi bawe bazokwizera. Uzoba umwizigirwa niwiga kuvuga ukuri. Hanyuma irya gatandatu rivuga ngo kora uko ushoboye ukora ibyiza. N'iri twararyize, rifuye kugarukamo gusa muri aya mategeko. Ibyo gukora ibyo dushoboye twarabyize mu nzira yituma tubaho neza, kuko iyo ukoze ibyo ushobora byose ugakora ibyiza, n'ubuzima bwawe buba bwiza. Ndazi neza ko ingorane zo zishobora kuzaho, ibigora nabyo bizokwamaho, ariko iyo wakoze your best, wakoze ibishoboka byose, ntabwo wiblaminga ngo uvuge ngo iyo ntagira uko biba byagenze ukuntu. Oya, kuko naho bizobikora bikanga, uzokwama uvuga ati nari nagerageje biranse, ariko naragerageje. Ntabwo uzokwama, nta n'umuntu uzokugora ngo avuge ngo kujya utakoze ibi n'ibi n'ibi n'ibi, nanabivuga azabivuga kuko atabizi, ariko wowe uzoba uzi ko wakoze ibishoboka byose, wakoze ibyiza. Tugerageze rero dukora ibyiza, tugerageze dukora ibishoboka byose kugira ubuzima bubandanye ari bwiza, kugira ngo niho tuba turi mu ngorane tugerageze kuzivamo. Kora uko ushoboye, do your best, kora uko ushoboye kugira ngo ugire aho uva, ugire aho ushika, tuve mu bwiza tuja mu bundi. Hanyuma itegeko ry'indwi rivuga ngo mukundane, dukundane hagati yacu. Uru rukundo tuvuga si urukundo rw'ibintu, si urukundo rwo gukurikirana indonke, amaronko. Oya, ukunda umuntu kuko ari umuntu, ukunda umugenzi wawe kuko ari mugenzi wawe, ukunda umusore, ukunda umukobwa, ukunda umugabo, ukunda umugore, ukunda abatama n'abatamakazi. Dukundane twese, love one another, dukundane twese. Abakristo bo baca bongera koko ngo dukundane kuko Yesu yadukunze.
abatari abakristo nabo ubwo bafise ukundi babivuga, ariko jewe aha nta dini na rimwe mpagazeko, mvuga gusa ati mu miryango dukundane, kuko iyo ukunda umuntu ntushobora kumukorera ikibi, iyo ukunda umuntu ntushobora kumwiba, ntushobora kumwica, ntushobora kumusambanya, ntushobora kumuroga, ntushobora kumutuka. Twese dukundanye nk'abantu tukagira ubumuntu, isi yacu yoba nziza, hanyuma tukazogira n'ubuzima bwiza, tukagira ubuzima buzima. Iry'umunani naryo rigira ngo gira isuku aho uri hose. Isuku ni ikintu gikomeye. Toza abana bacu kugira isuku, toza ababanyi n'abavandimwe kugira isuku, baha akarorero keza ko kugira isuku wewe nyene ku mubiri, ndetse n'isuku yo ku mutima nayo nyene turayikeneye. Isuku yo ku mutima twigira gute? Ni ugukuraho ibibi, gukuramwo amaganya, gukuramwo ishavu, gukuramwo inzigo, imitima yacu ikaba clean, ikagira isuku, hanyuma tugakaraba ku mubiri, tukoga, tukamesa. Ibyo byo ntitubitozwa, abenshi barabizi, ariko kandi hari isuku yo gukaraba abantu benshi birengagiza. Hari isuku yo gukora ibintu bituma umuntu ahantu hose ari hasa neza. Tugerageze, ndazi biragoye ntibyoroshe, ariko no kugerageza tugakora isuku. Itegeko ry'icenda rivuga ngo tugire umwanya wo kuba hamwe, family time. Umwanya wo kuba hamwe tukavugana, tukayaga ku bitubakiye, tukayaga ku bituremereye, tukayaga ku bitugoye, eka tukayaga mbere no ku migambi yacu. Kubera iki hoho? Tukabwizanya ukuri nk'uko twabivuze, tukaraba ibyo twifuza gushika ko tukabiyaga, tukungurana inama, tukagirana inama, tugahanurana. Umwanya wo kuba hamwe nk'imiryango, umwanya wo kuba hamwe nk'igurupe, umwanya wo kuba hamwe nk'ababanyi n'abagenzi, umwanya wo kuba hamwe urakenewe, kuko niho twigishanya, niho dusabanira imbabazi, niho dusabira imbabazi ku Mana, niho byotuma n'ubuzima bwacu bugenda neza, bigatuma dukuraho imizigo n'ibituremera. Hama irya nyuma rivuga ngo ugire balance mu byo ukora. Balance twovuga ni nko kugerageza kutarenza urugero, kugerageza kwama turaba ikintu cyose turiko turakora, mbega turi gukora too much canke turi gukora gato cyane. Gerageza ibintu byose ubikore ku rugero. Bibiliya ivuga ngo tugerageze turabe ibyo dukora akamaro kabyo. Urabe ibyo uriko urakora, mbega bifise kamaro ki? Mbega uriko urarenza urugero? Mbega uriko urabikora neza? Mbega uriko urabikora nabi? Hari irindi somo twese kwiga rivuga ngo uzugerageza usubiza amaso inyuma, urabe ibyo wakoze, urabe n'ibyo wifuza gukora, ugerageze urabe, upime, ushire ku gipimo, urabe. Rero mu bintu byose dukora tugerageje guharura, tukareba ibyo turiko turakora ko nta ngorane zirimo, tukareba ko nta ngaruka ziri imbere, byotuma ubuzima bwacu bugenda neza. Yari amategeko 10 yokora mu miryango yacu, mu miryango y'abashima, tugerageze tuyakurikize. Cyangwa se nimba ubona hari ikindi noba ntavuze kandi natezwa kukivuga, ndasabye ngo ucandikaho muri comment, cyangwa se uzombwire. Inimero yanje murayizi, uzompamagara umbwire. Umbwire uti yamara hawaribeshe, cyangwa hatwohindura iki, cyangwa hatwokora iki, kugira ngo imiryango yacu irusheho kugenda neza, imiryango yacu ibe mizima, maze turusheho gushima. Nuko murakoze, mbifurije kugira amahoro mu ngo zanyu, mu miryango yanyu, mbifurije kugira ubuzima bwiza, muhezagirwe cyane. Bye.